Сонуну салгаатахха, талааннаах киһи барытыгар дэгиттэр. Кэбээйи улууһун олохтооҕо, Тыайа нэһилиэгин биир бастыҥ общественнига, талааннаах педагог, Далбар Хотун ийэ Екатерина Архипова иис араас көрүҥнэрин баһылаан, аны бу дьарыкка эдэр көлүөнэни уһуйар. Туйаара Кокарева сюжетыгар. Тыа нэһилиэгин түөрт оҕолоох Архиповтар дьиэ кэргэттэрин далбар хотуна, ыал маанылаах ийэтэ Екатерина Яковлевна иистэнньэҥ ийэтиттэн, уус аҕатыттан уһуйуллан, олох кыра сааһыттан төрүт иис кистэлэҥнэрин абылаҥар ылларбыта. Кэнники ыал буолан баран аны маһынан уһаныыга кэргэнин Андрей Николаевиһы, төрөппүт уолаттарын сыһыарбыта. Билигин кини кырадаһынынан, туоһунан, оҕуруонан тигии, сиэлинэн баайыы, быысапка, онтон татын көрүҥнэри баһылаан, аны технология учуутала быһыытынан эдэр ыччаты уһуйар. Сайын буолла даҕаны сахалыы иискэ түһэбин. Сахалыы таҥас, туос, сиэл, кыл буолар. Кыһынын, күһүнүн ити оҕуруо, баайыы буолар. Онон аттараммын хас биирдии бу дьарыкпын наһаастынан, дуоһуйан туран оҥоробун уонна кыргыттарбын оннук үөрэтэбин. Кини бэйэтин үлэтинэн эрэ муҥурдаммакка, нэһилиэк, улуус олоҕор биир бастыҥ общественница, алгысчыт, сиэри-туому, төрүт культураны тарҕатааччы быһыытынан киэҥник биллэр. Екатерина Яковлевна общественнай үлэнэн күүскэ дьарыктанар. Кини бу нэһилиэккэ ыытыллар араас таһымнаах тэрээһиннэргэ иилээн-саҕалаан ыытааччы буолар. Холобур, алгыһы олус үчүгэйдик оҥорор, ыһыахтарга сиэри-туому оҥорор, ыһыах сценарийын суруйар. Екатерина Яковлевна сатаабатаҕа диэн суох. Истиэтэххинэ истэнэр, уһанар, оһохчут, алгысчыт, барыны бары сатыыр. Оскуолаҕа үөрэппитэ, элбэх ас астыырга, баайарга, иистэнэргэ үөрэппитэ. Ол үөрэппитин билигин мин оҕолорбор, кыра оҕолорбор начальный класска үөрэтэбин. Кини такайбыт үөрэнээччилэрин оҥоһуктара республикатааҕы «Радуга Севера» быыстапкаҕа тиийэ бэлиэтэммиттэрэ. Бу диэн учуутал киһиэхэ улахан ситиһии, түбүктээх үлэтин сыанабыла буолар. Туяра Кукарева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.